Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigi siti mopo fu Europa kon na Sranan. Misi Helena Koenig, di na teki-presi secretaris-generaal fu a Europees Diensti fu Dorosei Tori, siti presidenti Chandrikapersad Santokhi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a siti disi prenspari fu tru. A taki a fasi fa Sranan e du dorosei kondre tori e meki taki Sranan e kisi kraka fu bun furu prenspari kondre, fu namku den kondre di na memre fu a Europese Unie. A di fu 34 mindri miti fu den CARICOM edeman feni presi pe ala sma ben sidon a baka den computer, virtueel sobun. Ini a miti makandra disi dan den edeman fu kondre ben de e sreka a symposium, a miti makandra di mu kon, di sa abi a nen O Grati Du na ini wi kribisi kontren. Ala den edeman taki a miti makandra disi di de fu kon prenspari gi a heri kribisi kontren, èn sa mu abi wan fundamenti di sa abi fu de wan sabiman fasi. Ini a distrikti Kawna, ha, gronpapira fadon leki alen. 12 barki sma kisi den gronpapira moto fu a ministeria fu grontori. Ala disi psa 17 fu maart di didon na wi baka. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben go a mofotu sori a tapu taki a wroko di mu wroko bifo sma kan kisi den gronpapira no makriki srefsrefi. Den broko dei a tapu a ministeria, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki fu seti den gronpapira disi kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.